คุยกับแม่เนตตี้ก่อนแล้วกันนะก็เขาจะโดนดุเอานะถ้าเราไม่ไปด้วยนะแต่ถ้าเราไปด้วยเราก็อย่าโดนดุด้วยอีกคนนะแต่ไม่อะไรนะเพื่อนๆอยู่แล้วนะเป็นเพื่อนกันเราต้องช่วยกันสิ You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. ไม่นะ She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. แล้วมึงยิ้มอะไรในเนื้อปั่น She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus. อ๋อเขาเป็น And it is enemy in guard my gazelle form that I have been able to wander the highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. อ๋อเขาถึงได้สอดแนมได้เยี่ยมไปเลย Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. บางทีแม่อาจจะพูดถูกก็ได้นะ She's concerned for your safety. เขาเป็นห่วงความปลอดภัยเธอ It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. อ้าวชิบหาย I choose to act เรียนแบบ as กู you ด้วย have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. โอเค My mother cannot know where I am all the time. โอเคครับ Thank you for being here during that rather awkward conversation. แต่คือเขาเรียนแบบกูสินะ Another adventure, are we? โอเคเขาเห็นเรากล้าสู้กับลูกวูดเขาอยากจะสู้กับลูกวูดบ้างนะครับผมก็นะอย่างที่บอกพ่อเขาตายด้วยน้ำมือคนแบบนี้นะครับก็เขาอยากจะออกมาสู้โอเคก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะก็ปล่อยเขาสู้ไปนะฮะแต่ว่าเราต้องคอยสนับสนุนเขาเท่าที่ทำได้นะครับต่อไปเป็นคุยกับป๊อปปี้โอเคเดี๋ยวนะผมกำลังคิดว่าเควสของป๊อปปี้กับเควสล็อตก๊อกเนี่ยมันอยู่ที่เดียวกันไหมอ๋ออยู่คนละที่ไงป๊อปปี้ Over here. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? ใช่ใช่ใช่มันคุม I สัตว์ don't วิเศษ think ได้ the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. โอเคภารกิจเอาไข่ไปคืน That's a แล้ว good คนจะไป idea. เช็คเธอนะ We need to see this through. I'll start looking into it right away. ครับผม was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood.
Why is he after you? มันเกี่ยวกับแลน Rookwood ล็อก is อะ working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. โอเค I ครับ shan't press ขอบ for คุณครั more บ details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. โอเค I'll เขา let จะ you ไป know ตาม when อะไร I มั have ง news กร of her location. เควสต่อไปก็ล็อตก๊อกเหรอไปเซบาสเตียนก่อนแล้วกัน Does it get any more cozy than Hogsmeade? If there's any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. What the heck อยู่นี่ก็มีเควสมาสอนอิมพีเรียโอกูไปอิมพีเรียโอกันเลยนะ คือเราใฝ่เรียนนะเราอยากเรียนทุกวิชาเลยนะ There's no telling what lies in wait for me in there. โอ้เซบาสเตียนจะเข้าไปเอาลีลิกจริงหรือ You're here. Good. โอเคจัดไป Sebastian, that relic you mentioned, I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. มันจะง่ายข If นาด it's เล in ย this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. รายงานเกี่ยวกับนัก I'd เรี be ยน interested มี to อะไร know อีก what บ้าง else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it. ไม่มีชื่อ But อ I ยู่เลย suspect if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. ก็เขาบอกมันคุ้มค่าที่จะลองดูนะฮะ I'm ready to explore the catacomb. ก็ลองดูก็ได้ Perhaps we can visit Anne when we finished. Perfect. โอเค By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. ไม่ได้บอกเลย Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. รีพอร์ตถ้ำนี้มันยิ่งกว่าที่เราคิดอะไรสักอย่างนี่แหละ I'll be Yeah. interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. ไปเข้าไปเลย I'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. Revelio. มันจะดีจริงอันเซบาสเตียนคอนฟิงโกเรียบร้อย At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. The rest of the tomb will be insect-free. Yeah, spiders aren't insects. Don't start. เราเถียงนะบอกว่าเขาเรียกว่าไงนะ Opening all of these is tempting. แมงมุมไม่ใช่แมลงนะ มันเป็นแมง I'd say opening them all is justified. This room is taller than it looks. Wingardium Leviosa. ฮะแล้วก็อันนี้เลวิโอโซขึ้นเวลของกันบน เราหวงของอยู่ละ Finding a chest in an inconspicuous loft. Brilliant. โอเค ไปกันต่อเลยเซบาสเตียนคุงเซบาสเตียนคุง Accio. มีทางไปตรงนี้ Confringo. เผาใยแมงมุมให้หมดก่อน Accio. มีอะไรบ้างในนี้ Revelio. Accio. โอเค Watch your step. I nearly slipped there. แมงมุมว่ะ Confringo. คอนฟิงโกเรียบร้อย All this grass. It no longer. Revelio. Too. I've read about catacombs that underwent expansion efforts. Confringo. Problems. Often cave-ins. And then
were abandoned. Exactly. We'll be fine, though. โอเคยังไงเซบาสเตียนเขาให้ตามหาของที่อยู่ในนี้ให้ได้จัดไปครับเพื่อให้เซบาสเตียนไม่เจออันตรายนะเราจะไม่ต้องช่วยนะครับผมไม่ใช่ว่าผมอยากเรียนอิมพีเรียลหรอกนะ Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile of bones. Lovely. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. มาคอนฟิงโก Revelio. There's something here by the altar. Confringo. เรียบร้อยมี I foolish mention the lyric in my report มันโง่เง่ามากที่ฉันพูดถึงลิลิกในการรายงานของฉันควรจะปล่อยมันไว้ที่นี่ที่มันนอนอยู่ไม่ควรฝืนกฎอะไรสักอย่างเนี่ย What did you find? Accio. คุยกับเซบาสเตียนก่อนแต่ว่านะคือเจ้าของอ่ะ Accio. We're in the tomb. I assume eerie sounds come with the territory. โอเคมีกระดูกเต็มเลยแต่ไม่รู้ต้องเอาไปทำอะไรไม่เห็นแผ่นสีทองเลยนะโอเคคุยกับเซบาสเตียนแล้วล่ะ Looks like part of a student's diary. ดูเหมือนไดอารี่ของนักเรียนที่มาที่นี่ Plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. เหมือนพวกเขาเอาลิลิกมาคืนแล้วก็พยายามจะเอากระดูกมา The space beyond the great room, which means this can't be a dead end. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. คิดว่าหน้าไดอารี่พวกนี้มาจากไหน Slytherin mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply dropped them. โอเคเริ่มมาเลย Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. เราเห็นแล้วล่ะบาริเคดอะ There's more to this than even I imagined. Confringo. Bones stacked oddly on either side of this archway. Leave no stone unturned. ต้องใช้โครงกระดูกนี่ตรงนี้ Accio. Wingardium Leviosa. ขาดอีกโอเคมาเรียบร้อยน่าจะครบแล้วล่ะประตูเปิด You've done it. I knew we'd get through. I felt it in my bones. จัดไป Before we trudge on further, I've just realized something. นึกอะไร The ขึ้นได้อีก student's diary mentions the Imperius curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but เป็น useful when ศาสต you're ร์มืดอีกอย่าง outnumbered. หนึ่งนะฮะแต่ว่ามี Places ประ the โยชน์ตอน victim ที่ completely under the caster's control. So, ตอนที่ถู if ก you'd like to learn เสีย Imperial, เปรียบด้วย I จำนวน can นะ teach you. ก็เรียนเลย It's แล้วกัน probably wise to know the spell. I couldn't agree more. เรียนไว้ A spell เรียน that ไว้ก่อน could ดี save กว่า your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. โอเค Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. อิมเพรียลเรียบร้อยอิมเพรียลเป็นรูปเลข4 Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Confringo. ปึ๊บเรียบร้อย Revelio.
โอ้ยายแมงมุมไหม้เต็มเลย ตรงนี้ต้องมีอะไรอ่ะเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน Another barricade. Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. How gracious of you. I try. That worked. Keep going. What the fuck นี่ทางไปต่อหรอกหรือโพเทโกงั้นไปอีกทางก่อนแล้วกันคอนฟิงโกโพเทโกอะไรโตโมเมนตัมคอนฟิงโกเอาถังระเบิดไปกินคอนฟิงโกฮึบฮึบมาเอาถังระเบิดไปกินอีกรอบโอ้ยเจ็บคอนฟิงโกNever knew spiders could make such a mess. Bit dramatic, isn't it? แม่งไอ้แมงมุมเต็มเลยที่นี่ Confringo. Accio. ไม่มีอะไรนะตรงนี้น้ำยาวิกกินโวโอ้ชิตแมงมุมอีกแล้ว Accio. Confringo. เหมือนทางไปต่อเลยว่ะนี่ทางไปต่อปะเนี่ยอ๋อไม่อันนี้ต้องทางไปต่อต้องเปิดบาริเคดตรงนั้นตรงนี้แบบทางฟาร์มถูกละ Revelio. เซบาสเตียนเนาะ Suffered decay. เปิดเลยแล้วกัน Student summary described. I doubt anyone's been here in quite some time. โอเคกลับมาพัซเซิลต่อ Accio. อาคิวแต่กระดูกไม่พอรูปนี้กับรูปนี้ไม่ใช่เหรอดึงกันที่มีไฟก่อนไม่ใช่ Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. เอาตรงนี้มาประกอบก่อนยังไม่ครบคือทำเข้าใจละคือเปิดเพื่อเอาโครงกระดูกออกมาแค่นั้นแหละไม่มีอะไร You are head and shoulders above these bones. Nicely done. ขอบใจมากที่ชมเซบาสเตียน I see why Slytherin's student was so entranced with this place. ไม่เอ้ยคอนฟิงโกฮึบเอาระเบิดไปกินคอนฟิงโกไม่เอ้ยคอนฟิงโกโอ้ยเจ็บกระทะเปลี่ยนร่างแล้วเอาระเบิดไปกินคอนฟิงโก
โอ้ชิตอะไรโตโมเมนตัมปึ๊บหลบได้ For a moment there, I thought that'd never end. โอ้เลื่อนลดเรื่อยๆเลยอะแม่งโดนพิษอะเหนื่อยใจว่ะอันตรายเนี่ยตรงนี้น่ะมีให้เก็บแต่ไม่เก็บอะคือ Dead end. Lovely. All that here. Hold on. Don't give up yet. Revelio. ทางตันไม่มีไปต่ออ่านโน้ตก่อนแล้วกันลิลิกโน้ตลิลิกเนี่ยจะเก็บความเป็นไปได้ที่จะมีประโยชน์ไม่ใช่เพียงแต่กับพวกพ่อมดแม่มดนะครับผมแต่ว่ากับโลกนี้ด้วยแต่ว่าการสังเวยที่ดำมืดเนี่ยมันเกี่ยวข้องด้วยสิมันทำให้ฉันรู้ว่ามันยิ่งใหญ่เกินไปแล้วจนกว่าเราจะรู้มากกว่านี้เนี่ยเราไม่ควรเอาลิลิกออกมานะครับโอ้ชิตเขาเตือนแล้วนะนี่ไงลิลิก Sebastian, the relic. Look. นั่นไงลิลิกดูสิ Could it be? The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? มันต้องบูชายันอะไรหรือเปล่า But we're here for the relic. เราควรจะทิ้งมันไว้นะ The note advises to leave the relic alone. แต่โน้ตบอกว่าให้เราทิ้ง we were meant to find this. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. โอเคยังไงเขาก็จะเอาไปให้ได้วะ Especially from my uncle. Is that ominous? โอมินิสมานี่ไง Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. โอ้ Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry. ใช่ Ominous, เราควรจะทิ้ง but ลิ I'm ลิก taking ไว้ it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine. But Ominous knows I won't step back from a fight. แม่ง Can't เอ้ย believe this. เซบาสเตียนมึงอย่าทะเลาะกับเพื่อนดิ How much did you hear? Everything. I was glad to hear you tell Sebastian to leave the relic. หั We ว need to ไม่อยาก stand ให้แบบ together. Convince Sebastian this is wrong. And if nothing will change his mind? ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนใจเขาได้ล่ะ Something has to. ต้องมีสิ I need your help. ไปคุยกับเซบา You're สเตียนกันเถอะ right. This seems far riskier than Sebastian มันดูอันตรายเกิน realizes. ไปอ่ะ Good. We're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking the relic. What are you suggesting? I'm suggesting we เราควร negotiate. จะต่อรอง We allow โอ้ Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. ใช่อาจจะเป็นทางเดียวที่ Let's ทำให้ trust him มิ to ตรภาพ know ยังคง what's อยู่ best. ลองเชื่อเขาดูก่อน If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll not Okay. say a word more. I hope I don't regret this. Sebastian, we're ready. What is Yeah. it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? ไปเถอะ Ominous? I'll explain on the way. Come on. ไปคือมันบอกว่ามันต้องบูชายันอะไรด้วยผมว่ามันไม่ควรว่ะลิลิกอันเนี้ยเซบาสเตียนไม่ควรเอาไปเว้ยจริงๆแม่งศาสตร์มันดูอันตรายเกินไป What happened back there? Ominous and I found a compromise. Ominous ใช่ต่อรองกัน simply ได้ needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? ไม่ I ก็ told him we ought to give you this chance. เอ But the อ relic เรา is ให้ too โอกาส important นาย to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. เราตกลงกันแค่นี้แหละเซบาสเตียนเชี่ยอย่าไม่เชื่อใจกูดิวะกูทำเพื่อมึงเลยเนี่ย
เชี่ยงเอา I never wanted to keep all this from Ominous. He just doesn't understand. And I didn't want to worry him all over again. คือถ้าไม่อยากให้เป็นห่วงก็แบบว่าควรแบบเผาๆไหนเรื่องนี้เผาๆไหนก็เข้าใจอยากรักษาน้องเดี๋ยวนี้มันแบบมันดูอันตรายเกินไปตั้งแต่ที่มันมีเขียนคำว่าต้องบูชายันมืดแล้วอ่ะบูชายันมืดคืออะไรวะ As we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. มัน I เกิน thought ไป he ก่อนที่เขาจะรับได้ understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important for Anne. ก็เข้าใจว่าเพื่อแอนแต่ว่ากลับไปฟิลคอฟมันเถอะผมว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งที่เซบาสเตียนแบบว่าถลำลึกเกินไปจนแบบมันแก้ไขอะไรไม่ได้แน่เลยว่ะแล้วผมว่าเขาย่องสูญเสียแบบความสัมพันธ์ที่มีอยู่กับใครสักคนนี่แหละผมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยอาจจะเป็นโอมินิสหรือไม่ก็แบบว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวเขาเองอาจจะเป็นลุงเขา I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like Ominous. It'd only upset her. โอเคมึงOh no, this isn't good. What is it? Smoke, over there, by the hamlet. มีการโจมตี Feldcroft's in trouble. They're เดี๋ยว under เขาอยู่ในอันต attack. รายทุกคนถูกโจมตี That was meant for me. ปึ๊บ Easily. เอาไป Let's get this out. ดื่มคอนฟิงโกโอ้ยเจ็บเฮ้ยอ่ะโคเนโกเอาไปกินถังระเบิดเรียบร้อยโอ้ยเจ็บหิวเลยอากิโอเรียบร้อยถึงจะไม่ใกล้เคียงแต่ก็คล้ายอวดาเคนาบ้าอยู่นะกระถาเปลี่ยนร่างเฮ้ยชิบหายแล้วWhat the fuck ใช้ต่อหน้าคนอื่นเลยเหรอเฮ้ยเซบาสเตียน Boy, what have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, นี่ Sebastian. เขาอาจจะไม่มีทางเรื่องยิงก็ได้ลุงฟังเขาหน่อย From all of us. ลุง What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. You did what you had to do. ใช่ If มึง I have ทำ to สิ่ง keep ที่ต้องทำแล้ว proving ล่ะ that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. ให้เขาใจเย็นลงหน่อย May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. ให้ไปคุยหน่อ Very ยก็ได้ well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. โอเคไปฮอกวอตส์ก่อนไปโอ้ชิบหาย ผมไม่เก็บขวดพวกนี้แล้วกันนะเพราะว่าที่บ้านมีขวดอีกเยอะเลยอ่ะก็ลุงฟังหน่อยเถอะ What was he thinking? Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does Okay, not resort to using dark magic โอเค even เข้าใจว่า against our ไม่ enemies. ไม่ What ไม่อยากใช้ Sebastian ศาสตร์มืด did แต่ว่า cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. โอเค Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne,
Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. โอ้ชิต Why, Sebastian? เรากล่อมเขาไม่ได้ไม่นะ I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you know what. Revelio. Town circle in Hogsmeade. โทษทีเซบาสเตียนเรากล่อมเขาไม่ได้ไปคุยกับเซบาสเตียนที่อันเดอร์คอร์ฟคือต้องหยุดแล้วแหละเซบาสเตียนตอนเนี้ยคือจะเสียครอบครัวแล้วนะเว้ยแต่จริงๆผมก็แบบรู้สึกไอ้นี่นะจริงๆมันใช้คาถาอื่นขัดได้ไหมผมว่าอย่างเอเลสโตโมเมนตัมอย่างเงี้ยมันก็น่าจะช่วยได้เหมือนกันแต่ว่าเซบาสเตียนมันเกินไปแล้วอะตอนเนี้ยแต่เขาอาจจะคิดอะไรไม่ออกจริงๆก็ได้นะเพราะว่าเกิดรู้เลยว่าช่วงเวลามันคับขันเนี่ยเขาอยากจะช่วยน้องอะเราต้องมองในแง่เขาว่าเขาอาจจะไม่มีทางเลือกจริงๆก็ได้นะครับก็ตอนนี้สถานการณ์ของเซบาสเตียนผมเริ่มรู้สึกว่ามันจะชิบหายขึ้นเรื่อยๆแล้วผมก็รู้สึกว่าผมเข้าข้างเขาไม่ได้แล้วอะตอนเนี้ยคือผมควรจะห้ามเขาเพื่อที่ให้เขาไม่เสียครอบครัวเว้ยตอนเนี้ยเพราะว่าลุงเขาแบบไล่ไม่ให้เขาไปใกล้ฟิลคอร์ฟแล้วอะคือจริงๆนะเราควรจะห้ามเขาแล้วตอนเนี้ยแม่งแต่อีกใจหนึ่งก็อยากเรียนเอาดาคิราฟ้าว่ะแต่เราจะห้ามอะเราต้องห้ามแล้วแหละ Did you speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. ก็หวังก็จะมีข่าวดีแต่ว่า What did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. What did you mean you'd send Anne a crest so that she'd know to meet you? It's... We just lost our parents. We were packing up to go and live with Solomon. We couldn't take everything. She was carefully organizing her prized possessions. A box of artifacts she'd collected to do with our family. Jewelry, cards, old photographs. She got to her favorite, a handmade crest, and without a second thought she handed it to me. This will keep you safe, she said. It holds no enchantment, but I've kept it with me since. That's how I can reach Anne. I'll get the crest to her with plans to meet. Be careful, Sebastian. Your uncle could intercept it. We'll be expelled. Even if Ominous is upset with us, he has no love lost for his family. He'd use their connections to the headmaster if we needed his help. คือตอนนี้แบบถึงขั้นจะใช้งานเพื่อนแล้วอะ I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. คือ I'll send you an hour when I have คือมันไม่มีทางเลือกให้ห้ามเว้ยเมื่อกี้คือแบบว่ามึงจะใช้โอมินิสแล้วเหรอคือแบบว่าเพื่อที่จะได้ไม่ถูกไล่ออกเนี่ยเซบาสเตียนมึงเกินไปแล้วหนักใจแท้หนักใจแต้หนักใจเฮี้ยแล้วตอนนี้แต่ก็อย่างน้อยก็รู้สึกโล่งใจที่เราได้เห็นแล้วว่าเกมมันลื่นขนาดไหนนะตั้งแต่อัปเดตมานะครับผมมันเป็นแพทจริงนะฮะไม่ใช่แพทหลอกนะครับผมแพทจริงๆไม่ใช่แพทหลอกๆนะครับผมมาเล่นได้แล้ววันนี้นะครับทุยนะฮะโฆษณาอะไรของคุณนะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ